Hola, ¿qué tal a todos? Mi nombre es Emilio García, soy estudiante de la Universidad Minuto de Dios en la licenciatura de Ciencias Naturales. El día de hoy, en la materia de Fundamentos de la Ciencia, explicaré la célula animal. La célula animal pues es aquella que se compone de diversos tejidos animales. Es de tipo eucariota y se puede producir de manera independiente. Como podemos observar, en la parte de acá encontramos el núcleo y el nucleolo. Encontramos en la parte de acá encontramos el mitocondrio. Es el orgánulo, pues es el encargado de producir toda la energía de la célula, ¿sí? Encontramos en la parte de acá, si lo alcanzan a ver, dice un orgánulo que forma un comportamiento pequeño y cerrado, separado de citoplasma por una bicapa lipídica igual que la membrana celular. Encontramos en la parte de acá el centrosoma. Esta clase de célula es muy diversa en cuanto a su forma y a su función, lo que es fácilmente evidenciable al observar y al detallar. Encontramos en la parte de acá el aparato de Golgi. Son estructuras con formas de sacos. Esos sacos están apilados entre sí. Usualmente los productos pues generados en el retículo endoplasmático que viajan a este aparato para ser modificado, ¿sí? Encontramos en este lado de acá encontramos el lisosoma. Ellos son también sacos que contienen una serie de enzimas digestivas. Esta puede ser usadas para pues degradar estructuras celulares, estructuras viejas que ya no podrían ser útiles, ¿sí? Encontramos en la parte de acá el retículo endoplasmático liso. Se le denomina ribosoma porque pues llega a un punto en el que la membrana de este organelo se fusiona con los de la membrana nuclear. Encontramos en la parte de acá también el retículo endoplasmático rugoso. Se denomina porque pues existe un uso más anclado a la membrana, lo que le hace dar una apariencia pues arrugada, ¿no? Bueno, también podemos encontrar en la parte de acá, en esta, se alcanza a notar un poquito, ese es el ribosoma. Son los macromoléculas responsables por la síntesis o traducción de los aminoácidos, pues del ARN, ¿no? Encontramos en la parte de acá, esto acá negrito, esos son la vacuola, pues son una especie de saco llenos de agua, sales, desechos y pigmentos. Encontramos alrededor de la célula, que es esto, se llama membrana celular. Está formada por fosfolípidos, que son un tipo de líquido antipáticos. Están compuestos por una molécula de alcohol que se organiza en una capa doble. En la parte de acá, lo que es esto acá adentro, todo esto, eso es el citoplasma. Pues es una parte de la célula compuesta por un fluido gelatinoso, en el cual se encuentran pues las diversas estructuras que componen la célula animal. También es una capa que rodea toda la célula y la protege pues del exterior. Su función principal pues es su nutrición, ya que permite la entrada de alimentos y la salida de sustancias de desecho. Entonces pues este es la célula animal. Espero les haya gustado y que tengan un feliz día.